Powiedz mi, co jest takim twoim ulubionym elementem Master Trucka? No, ciężarówki, no, nic innego, no. Te, które tu przyjeżdżają, no to są tak piękne, że nie ma nic co o nich powiedzieć, no są po prostu piękne. Okej, czyli chodzisz, podziwiasz ciężarówki i to jest tutaj twój absolutnie ulubiony element. Tak jest. A powiedz mi, skąd przyjechałeś w ogóle? Z okolic Grójca. Okej, z okolic Grójca. No dobrze, słuchaj, to co, życzę ci miłego zlotu i mam nadzieję, że za rok się widzimy już z twoją ciężarówką pod sceną i nam będziesz o niej już opowiadał i ją pokazywał. Oczywiście. To super, to wszystkiego dobrego w takim razie. Dziękuję bardzo. Dzięki.